Шупашкар районӗнче пурӑнакан пӗр хӗрарӑм ултавҫӑсен серепине лекнӗ. Вӑл палламан ҫынсене банк карттин реквизичӗсене пӗлтерсе укҫасӑр тӑрса юлнӑ. Кукеҫ поселокӗнче пурӑнакан 37 ҫулхи хӗрарӑм Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар районӗнчи уйрӑмне пулӑшу ыйтса пынӑ. Пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче вӑл интернет урлӑ пӗр банк сайтне кӗнӗ иккен. Пысӑк укҫа выляса илнӗ тесе ҫыру илнӗ. Укҫа-тенкӗ илес тесен унта банк карттин реквизичӗсене тата пин-кодне ыйтнӑ. Хӗрарӑм мӗн хушнине йӑлтах пурнӑҫланӑ. Банк карттинчен 8000 укҫа ҫухалсан вӑл ултавҫӑсен аллине лекнине ӑнланнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пурне те асӑрхануллӑ пулма ыйтатпӑр. Банк карттин номерне тата пин-кодне никама та пӗлтерме юрамасть.